Цӕгат Ирыстоны районты скъолатӕ райстой ирон ӕвзаджы ног чингуытӕ. Бакуыста сыл сӕрмагонд къамис. Се хсӕн ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ наукон кусджытӕ. Чингуытӕ ӕхсӕнадон экспертизӕ цыдысты нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады сайты. Кусын сыл райдыдтой, раздӕры чингуытӕн се рмӕг зын ӕмбарӕн кӕй уыди, уый тыххӕй. Сабиты разӕнгард кӕндзысты сӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Ацы аз чингуытӕ рауагътой райдиан кълӕстӕн. Сты куыд ирон ӕвзаг чи зоны, афтӕ чи нӕ зоны, уыдонӕн дӕр.